дал поручение, чтобы они приехали. Вы дадите своих строителей нам. Украинерчу тӀамехь дакъалаца керла йиъ батальон кхуллур ю Нохчийчохь. Республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзана бахарехь, уьш оьшуш ю регионерчу кегийрхошлахь патриоталлин дог-ойла вуно лакхара хиларна. «Север Ахмат», «Юг Ахмат», «Запад Ахмат», «Восток Ахмат» цӀераш йолчу батальонашна юкъахь беккъа меттигера бахархой хир бу. Кадыровс бахарехь, цара Оьрсийчоьнан тӀеман министраллин эскарийн дакъош дузур ду. Муьлш бу и тӀемалой, лаамхой олурш бу я говза эскархой бу, Кадыровс билгал ца даьккхира. Нохчийчоьнан куьйгалхочун телеграм-каналехь сих-сиха керла видеош гучуйовлу Нохчийчуьра Украинерчу тӀамехь ежийна лаамхой тӀехь болуш. Бакъоларъярхоша бахарехь, Кадыровна декхар ду хӀора кӀирнахь 200 стагца фронтана кхачо ян. Оцу юкъанна кхайкхамаш кхочу лечкъа а бой тӀамехь ежочу Нохчийчуьра бахархошкара. ЙолагӀа лаьттачеран могӀарш дузу иштта дуккха а нах дӀалецарца, кхерамаш тийсарца. Мангал баттахь хиира Эйнхишкарчу вахархочух Сосланбеков Шемалх лаьцна. Нохчийн Ӏадат оппозицин боламан хаамаша цунна ультиматум хӀоттийра: я Украине хьажо, я харц кхоьллина бехктакхаман гӀуллакхца набахте вохуьйту аьлла. Цо дуьххьарлерниг хаьржира. ТӀаккха и вийра. ТӀамера юхабирзинчу лаамхоша сих-сиха латтамаш бо хьехийна долу ахча ца даларна, оьшу гӀирс боцуш тӀаме кхиссарна, юург-мерг ца латторна. Нохчийчуьра Украине хьажийначу йолагӀа лаьттачу веа эскархочо дийцира иза видео тӀехь. Амма масех де даьлча меттигерчу пачхьалкхан телеканалан эфирехь юкъайийцира шайн дешнаш. Леррина операци шех олург республикера боьршачу нахах хьакхаелла ца Ӏа. Луларчу пачхьалкхана дуьхьал тӀом бан баханчарна нуьцкъала лаамаш дан буьгу Нохчийчуьра зударий. Соьлжа-ГӀаларчу, гонахьарчу ярташкара дуккха а зударий бертаза дӀабигарх дийцира бакъоларъярхоша. Кавказ.Реалиига информаци бакъйира оцу лаамашкахь дакъа лаьцначу масех зудчо. Тайп-тайпанчу бахьанашца уьш декхаре бо буьйса юккъе яьллачу хенахь маьждиге а баьхкина тӀом беш болу кадыровхой боьхуш лаамаш дан. Реза боцчу Ӏедалан белхахошна таӀзар дарца кхерамаш а туьйсу. Нохчийн бакъонаш ларъяран Вайфунна ассоциацино и лелоран исламан низамаш хьешар лору. Республикан бахархоша тӀом къобалбеш санна гайта гӀертарна бехке во Нохчийчоьнан куьйгалхо. Мангал беттан 27-чу дийнахь Кавказ.Реалиина хууш ю Украинехь вийначу 37 Нохчийчоьнан вахархочун цӀе. И терахьаш гулдина хаамийн гӀирсашкара, Ӏедалхоша динчу дӀахьедаршкара, редакцин шен хьосташкара. Бакъдолу терахь кхин а лакхара хила мега.